אז עכשיו נמצאים ממש ערב פורים, On se trouve vraiment à la veille de Purim, à quelques jours de Purim. אז נכין אותם שידעו איך עושים פורים, Alors on va faire une vraie préparation maintenant ce soir pour savoir comment faire vraiment Purim, comment on l'a fêté, cette fête, comme il se doit. כי פורים, חז"ל אמרו, זה החג הכי גדול בכל החגים. Parce que nos maîtres de mémoire bénis ont dit que la fête de Purim, c'est la fête la plus élevée qu'on a. De toutes les fêtes. כל המועדים יתבטלו, והפורים לא יתבטל. À la fin des temps, quand Mashiach va se dévoiler, toutes les fêtes vont être annulées. Par contre, la fête de Purim va se maintenir, restera. טוב, אז יש לנו ביום חמישי עושים תענית אסתר. Ce jeudi, il va y avoir donc le jeûne d'Esther. גם נותנים, חז"ל אמרו 3 דברים, ממש קוראים את כל הגזר דין. Nos maîtres de mémoire bénis ont dit qu'il y a 3 choses qui annulent le mauvais décret. תפילה, תשובה וצדקה. La prière, le fait de se repentir et le fait de donner la tzedaka, l'aumône. אז מה תפילה מתפללים. La prière, alors on prie. תשובה זה הצום. La tchouva, le repentir, c'est le fait de jeûner. בצדקה נותנים זכר למעשית השקל. Et la tzedaka, c'est la tzedaka qu'on va donner en souvenir du demi-shekel qui était donné à l'époque du temple. אז אפשר גם בעזרת השם. אז באים מוכנים לפורים. Alors on vient après pour Purim. מי שלא יודע מה זה זכר מעשית השקל, אז בזמן שמקדש היה קיים, היו נותנים מעשית השקל. Celui qui ne sait pas c'est quoi le demi-shekel, au temps du Beth Amikdash à l'époque, on donnait ce demi-shekel. בשביל בית המקדש. Pour le Beth Amikdash lui-même. Pour les besoins du Beth Amikdash. עכשיו שאין בית מקדש, נותנים את זה לישיבות, אפשר לתת לישיבה שלנו. Et maintenant qu'il n'y a plus de Beth Amikdash actuellement, alors on peut donner ça dans les yeshivot, vous pouvez donner dans la yeshiva du Rav si vous voulez. Zrat Hashem. אחר כך צריכים לשמוע את המגילה. Après ça, il faut écouter la lecture de la Megillah. מחמישי בלילה, כל העולם שומעים באותו יום את המגילה. Ce jeudi soir, tout le monde entier, où que vous soyez dans le monde, on va tous écouter la lecture de la Megillah. אחר כך יש בפורים דבר שאין כל השנה. Et après, à Purim, il faut savoir qu'à Purim même, il y a une chose qu'il n'y a pas dans toute l'année. Chose unique à Purim. פורים, מה שמתפללים תקבל. À Purim, ce sur quoi tu pries, c'est accepté. למה? Pourquoi? כי הקדוש ברוך הוא מעניק את העולם מידה כנגד מידה. Parce qu'Hachem, il dirige le monde mesure pour mesure. ובפורים יש מצווה לעשות משלוח מנות. À Purim, il y a une mitzvah de faire les mishloach manot, de faire des cadeaux à nos prochains, avec des plusieurs mets. וגם נותנים מתנות ליבנים. Et on donne aussi des cadeaux pour les pauvres, donc c'était pas un repas ou de l'argent. אבל בפורים יש, כל אחד צריך להכין בכיס שלו, הרבה עודף, הרבה... Et à Purim, Beotoyam chez le Purim, le jour de Purim, il faut préparer beaucoup de pièces de monnaie dans vos poches. למה? Pourquoi? כי בפורים כל פושט יד נותנים לו. Parce qu'à Purim, celui qui tend la main, on doit lui donner. אפילו בן אדם שהוא רשע מרושע. Même un homme qui est un rachat, un mécréant, quelqu'un de mauvais, אם יבוא לא בפורים, אתה לא תיתן לו. que s'il venait pas en dehors de Purim, tu lui donnerais jamais à lui. ילד קטן. Même un petit enfant. מישהו ממש שיכור. Même s'il vient un ivrogne, il vient te voir. Peu importe. Celui qui fait le geste, qui te demande la tzedaka, qui te demande, tu dois lui donner. זה החיוב בפורים. Ça, c'est ça l'obligation qu'il y a à Purim. לכן, גם אנחנו שפושטים ידיים ומתפללים, אז התפילות שלנו מתקבלות. Puisque c'est comme ça que ça se passe à Purim, que tous ceux qui te tendent la main, tu dois lui donner, même nous, quand on prie, qu'on tend les mains vers le ciel, vers Hachem, alors on est obligé de nous donner. Bezrat Hashem Yitbarach. כשאדם מגיע באמצע השנה, Quand un homme, il arrive en plein milieu de l'année מתפלל, et qu'il prie, כשברוך הוא אומר לו, לא כל יום פורים.
Et Hachem il lui répond, quand dans l'année tu pries, Hachem il te dit, c'est pas tous les jours Purim pour que je te donne. למה לא באת בפורים? Pourquoi t'es pas venu me voir à Purim? À Purim, je t'aurais donné. בפורים הייתי מקבל את התפילות שלך. À Purim, j'aurais reçu tes prières. באמת, ממש כל שנה ושנה, אנו, אנשים, ממש התלמידים מעריכים בתפילות ופועלים בשעות. Chaque année, d'année en année, nos élèves, ils font des prières pendant Purim et ils obtiennent des grandes délivrances. Ils obtiennent de grands miracles, et notamment, il y a les 6 heures, les shashot, il y a le lien de faire 6 heures. מראה גם יכול להגיד כמה מילים על העניין של מה זה ששות בכלל. אנשים שלא מבינים מה זה. בעיקר שבפורים צריכים לעשות התבודדות ארוכה. L'essentiel, c'est qu'à Purim, chacun il essaie de tendre et de faire un maximum pour faire une hitbedut longue. Plus longue. חבל להפסיד כזה יום. C'est dommage de perdre une telle journée. אני יכול לספר לכם כמה סיפורים. Je peux vous raconter plusieurs histoires. תלמידים שלי שהתפללו בפורים, Des élèves à moi qui ont prié à Purim פעלו. et ont eu ils ont obtenu. איזו אישה סיפרה לי, Il y a une femme qui m'a raconté שהבן שלה לא היה לו סידוך. elle m'a raconté que son fils, il n'avait pas de parti pour se marier. אז החליטה שבפורים אין, תתפלל בפורים, שיחשבו לבן שלה סידוך. Elle a décidé, elle a dit, moi, à Purim, je vais prier pour qu'Hachem il envoie un parti pour mon fils et que j'obtienne. באמת עשה ממש התבודדות ארוכה. Elle a fait vraiment une bonne des doutes prolongée. והיא הלכה לאיזו מסיבה, Elle est partie à une certaine fête. ובאה איזו בחורה, Et il y a une jeune fille qui est venue la voir. ואומרת לה, תראי, אני יכולה גם להיכנס פה למסיבה? Elle a demandé à cette femme, est-ce que moi aussi je peux entrer dans cette fête? כי היא הייתה, הוא אמרה לו, כן, בבקשה. Elle a dit, oui, bien sûr, tu peux rentrer. איפה? שעשה אותה, איפה את גרה? Elles ont discuté l'une avec toi, d'où tu habites, d'où tu viens, etc. האישה ישבתי שהתפללה, פתאום רואה, בעצם היא מתאימה לבן שלי. Et cette femme donc, qui a pris pour son fils ce jour même, elle a regardé cette jeune fille et dit, mais cette fille, elle peut correspondre à mon fils. באמת, דיברה איתה, הם כבר נשואים, יש להם כמה ילדים. Elle a parlé avec elle et en Khatam, ils se sont mariés, ils ont eu plusieurs enfants. אותו יום שהתפללה, Le même jour, elle a rencontré cette fille. לנצל את היום הזה. Ne pas, de vraiment, ne pas perdre cette journée-là, de l'optimiser. לא כל יום פורים. C'est pas tous les jours pour Purim. אז לכן, איך עושים, מישהו יודע מה זה פורים, איך עושה פורים? Quelqu'un qui sait c'est quoi Purim, comment est-ce qu'il fait Purim? בלילה, אחרי קריאת המגילה, אסור לשתות. La nuit après la lecture de la Megillah, c'est יין. interdit de boire, pas de vin, rien. On boit pas la nuit après la Megillah. אסור, כי בלילה זה לא זמן של הסעודה. Parce que la nuit, c'est pas le temps de la Séouda, du repas qu'on doit faire, du festin. סעודה של פורים רק ביום. Le festin de Purim qu'on doit faire, il doit se faire dans la journée uniquement. אז מה אנחנו עושים? בדרך כלל בכיפורים, הרבה גברים נשארים לשאול בבית כנסת. De manière générale, à Kippurim, il y a plein d'hommes qui restent à la synagogue, qui partent pas de la synagogue pour... אצלנו בישיבה, בפורים, כולם נשארים לשאול. Chez nous, dans la yeshiva, c'est à Purim que tout le monde reste à la yeshiva. פורים, למה? Pourquoi? הם רוצים לקום חמצות. Parce qu'ils veulent se lever à Chatzot, donc après, vers minuit, 1h du matin, selon la saison. כולם קמים חמצות. Ils se lèvent à Chatzot, מתקשרים כל אחד אשתו. אשתי, כמה חמצות. ils appellent direct quand ils se réveillent, ils appellent leur femme. Ma femme, est-ce que tu te lèves à Chatzot? כל הפושטים נותנים לו. Tout celui qui tend la main, Purim, on lui donne. קומי. Lève-toi. באמת, בישיבה שלנו, הגברים, בחורים, Dans notre yeshiva, véritablement, les hommes, les jeunes hommes, pas mariés encore, כמובן הנשים והבנות, les femmes, les filles, tout le monde. כולם עושים הרבה שעות התבודדות. Tout le monde font beaucoup d'heures, dites pas des doutes, כולם יודעים, parce que tout le monde sait que חבל להפסיד את היום הזה. c'est bête, c'est dommage, c'est très dommage de perdre cette opportunité de cette journée-là. אז מתי יש זמן? בלילה. Alors quand est-ce qu'il y a du temps vraiment? La nuit. כי ביום יש את המשלוח המנות, מתנות לאבנים. Parce que la journée, il y a
Mishloach Manot, le fait d'envoyer des cadeaux à des proches ou à des gens pour faire le shalom. Il y a les dons aux pauvres. ויש את הזמן של הסעודה, Il y a le temps de la Séouda, on doit faire la fête, on doit faire le festin, Mishté. כן, ולרקוד הרבה. Et il faut beaucoup danser pendant le Mishté, pendant la Séouda. לכן הלילה הזה מיועד לתפילות. C'est pour ça que la nuit, elle est réservée et adaptée aux prières. כל השנים התלמידות שלי, גם כן זוכות בלילה לעשות כמה שעות גבוהות. Chaque année, toutes mes élèves, mes élèves filles, elles ont le mérite aussi elles prient toutes les nuits entières, elles ont le mérite de faire beaucoup d'ordres de toute la nuit. אז עכשיו יש מצווה לעשות סעודה, Il y a une mitzvah de faire une Séouda, צריכים לשתות יין, et il faut boire du vin pendant la Séouda. רק גברים, Déjà, c'est que les hommes qui boivent du vin. לא רק, Et Le- Rak Varim, shotim. רק יין, Ah, c'est que du vin. C'est que du vin qu'il faut boire. לא קוניאק, Pas de cognac, לא ערק, pas d'arak, לא וויסקי, pas de whisky, לא וודקה, pas de vodka. אך ורק יין. Uniquement, il faut boire du vin. כי הנס היה במסתה היין שעשה אסתר. Parce que le miracle, il était avec le festin de vin qu'avait organisé Esther. La reine Esther. כן. וגם עוד שביין יש בו דברים מיוחדים שאין בשום משקה. Et aussi, dans le vin, il y a des choses particulières qu'il n'y a dans aucune autre boisson. וכל המשקיעים זה כמו... בקיצור, לוקחים אלכוהול, שילכו לתחנת בנזין וגם יקנו... Tous les autres alcools, c'est quoi? C'est commun qu'ils aillent même à la station essence, qu'ils prennent de l'essence, et l'alcool, l'essence. אבל ביין יש בו דברים מיוחדים שאין ב... Mais dans le vin, il y a des secrets, des choses qui sont uniques et propres au vin. אני שפתחתי את הישיבה הראשונה, Quand j'ai ouvert ma première yeshiva, אז אני עשיתי פורים לבד בבית. j'ai fait Purim seul à la maison. אז אחר כך התלמידים אמרו, מה, עזבת אותנו בפורים לבד? Alors les élèves, ils m'ont dit quoi? Rav, vous nous avez laissé tout seul pour Purim. אמרתי להם, כי אתם לא יודעים מה זה פורים, ואתם לא רציתי להפסיד את הפורים. Je leur ai répondu, est-ce que vous savez pas c'est quoi Purim? Et je voulais pas perdre mon Purim. אתם תשתו, אתם תתחילו להשתולל. Vous allez boire, vous allez être comme des ivrognes. אז אמרו, אז תלמד אותנו, מה שתגיד לנו נעשה. Alors ils m'ont dit, ah, Rav, apprends-nous, ce que tu nous diras, on fera. ואז לימדתי אותם בעניין הזה של ההתבודדות בלילה, Alors je leur ai appris c'est quoi les liens de doute de faire de toute la nuit, ואסור לשתות בלילה בכלל. et que c'est interdit de boire toute la nuit. ואז סיפרתי להם איך אני שותה יין. Et je leur ai raconté comment moi je bois du vin. כתוב בגמרא על היין, C'est écrit dans la Gemara, dans le Talmud. הזכה נעשה ראש. Celui qui est méritant, et qui boit du vin en étant méritant, alors ça va lui donner plus de tête. Une tête plus... הדיין יכול לקבל ממש חוכמה בינה ודעת. Grâce au vin, il peut recevoir de la sagesse, du discernement, de la compréhension. ואם לא זכה, Mais s'il n'est pas méritant, מאבד את השכל שלו. il perd son sechel, il perd son intellect, il perd sa conscience. אם זכה הוא מקבל שמחה. S'il est méritant, ça lui donne de la joie. לא זכה, נהיה עצוב. S'il n'est pas méritant, il en devient triste. ואני, עוד דברים שכתוב על היין, Et j'ai dit d'autres choses qui sont écrites sur le vin. אמרתי לעצמי, מה זה זכה לא זכה? Et je me suis dit, c'est quoi méritant, pas méritant? מה זה פיס? C'est quoi, c'est un loto? לא. לקחתי כוס יין, J'ai pris un verre de vin. התפללתי, בראש של עולם, J'ai commencé à prier, maître du monde, לשתות היין הזה, aide-moi à boire ce vin, נזכה עד היין הזה, לזכות זכה נעשה ראש. que par cette coupe de vin-là, je mérite d'avoir Ah, la dimension plutôt, de méritant, que je mérite d'avoir de la tête, de התפללתי l'intellect. כמה דקות, En bref, j'ai prié plusieurs minutes. בירכתי בו פני וגוון, J'ai fait la bracha de Boré Père Geffen. שתיתי, J'ai bu. כי לא שתיתי כדור מרץ. J'ai eu l'impression d'avoir pris un cachet de la vitamine C, quelque chose qui donne de la force. טוב, לקחתי עוד כוס. Alors j'ai pris un autre verre. עוד פעם, תפילות.
Et j'ai fait encore des tfilotes. ואני שותה, מתפלל, שותה, Et מתפלל. j'ai prié, j'ai prié, j'ai prié, j'ai bu. J'ai pris, je bois, je prie, je bois. איזה שמחה קיבלתי. Et quelle joie j'ai commencé à ואיזה, ressentir. ממש, מה זה, קמתי לרקוד. J'ai commencé à me lever pour danser. בקיצור, אז הבנתי Alors j'ai compris כמה זה ההכנה למצווה, comment c'est la préparation à la mitzvah. היא קובעת איך תיראה המצווה. Elle fixe cette préparation, comment la mitzvah elle va se dérouler. אז הם, התלמידים, כתבתי להם את התפילה הזאת שאני אמרתי. Alors mes élèves, je leur ai écrit cette prière-là que j'ai prononcée. אמרתי להם, אסור לכם לשתות טיפת יין בלי התפילה הזאת. Je leur ai dit que c'était interdit de boire la moindre goutte de vin sans avoir prononcé cette prière au préalable. מעד היום הרבה שנים, Et jusqu'à aujourd'hui, ça fait de nombreuses années déjà, שותים כמויות של יין. que c'est des quantités de vin incroyables qui sont bu justement אף אחד לא מסתכל. par mes élèves et il n'y en a aucun qui s'enivre. או שמסמרים ורוקדים, Ou ils sont très heureux et ils dansent, או שמתעורר מישהו עומד בצד ובוכה, עושה תשובה. ou alors ils se mettent de côté, il y en a qui se met de côté et il pleure, il fait tchouva, ça l'a éveillé au repentir. אז כשעושים פורים, כמו שאני הסברתי, או, Alors ceux qui font Purim, comme j'expliquais, ce qu'ils peuvent mériter, c'est énorme. Et d'ailleurs, Anardo, vous allez recevoir, la prière que le Rav en question qu'il a prévu de faire, cette prière, on va la diffuser sur les réseaux. Vous aurez la prière en hébreu pour ceux qui sont hébraïsants et la prière en français. Et a priori, je crois même que le Rav nous dirait que Rav, Miché, Koré, Ivrit, Yoter Tov, Mevin, Betzarfatit, Yoter Tov, Shegel, Betzarfatit, celui qui lit l'hébreu mais qui comprend pas tellement, mais qui comprend beaucoup mieux en français, évidemment, c'est mieux qu'il lise en français. מכל הלב מתפלל. Un homme, il a pris ça de tout son cœur, de prononcer tout son לא, cœur. זה לא לחש, זה לא... C'est pas une formule magique. זה תפילה. C'est une prière, ça doit sortir du cœur. צריך להבין מה שהוא מתפלל. Il doit comprendre ce sur quoi il doit prier. Et הרב היום דיבר על להתפלל על השם. אז גם להעביר להם את זה? זהו, עכשיו, אז כל שנה, כל אחד מתפלל על מה שהוא צריך לעצמו. Alors chaque année, chacun est pris pour ses besoins. שנה ביקשתי מהתלמידים שלי, Cette année, j'ai demandé à mes élèves, וגם מכם, et je vous demande aussi à vous, השנה צריכים להתפלל על השם. cette année, il faut prier pour Hachem. מה צריכים? להתפלל על השם. C'est-à-dire quoi prier pour Hachem? מבקשים בראש העולם, שכל בני העולם Maître du monde, יאמינו בך, que tous les êtres humains de cette terre croient en toi. וכולם יחזרו בתשובה שלמה. Maître du monde, que tous les êtres humains sur terre, ils se fassent un repentir תתגלה complet. מלכותו, תתגלה מלכותו. Que se dévoile ta royauté sur terre. אז זהו, זה... להתפלל על השם, זה פשוט להתפלל, שזהו. Prier pour Hachem, c'est prier que ça y est maintenant. כולם ילמדו את הקאוצ'ין שלנו. Et que tout le monde, ils apprennent notre coaching, ils apprennent à savoir qu'Hachem il les aime, qu'il y a en dehors d'Hachem, tout ce qu'on a dit. זהו, צריכים להתפלל על השם. Il faut prier pour Hachem, pour que son... שכולם, ממש כולם יחזרו בתשובה. que tout le monde fasse tchouva. אמן. Tout le monde fasse tchouva. Que tout le monde lise le jardin de la foi. Et l'accomplisse. Et le diffuse. Chez Koulam, Yikro, Yikaimou, Viafitsu. אמן. Amen.